Hey everyone, it's Kostariki here, back in the episode of Yakuza. Last time, we learned all the dragon techniques from the trainer guy in the park here, and now we're gonna finally continue on with the story. Omi連合が絡んでるとは想像もつかなかったな。俺はお前とは別行動で、MIAと神宮の線を渡ってみる。芝浦に向かう前に、ここでしっかりと準備できたら、Alright, cool beans. Chapter 12, oh damn. Nearing the end game now. Alright. Finding castle. あの人、で、多分バッティングセンターで助けてくれた人、ペンダントのことを教えてくれた。Who is this man? 行くぞ、ハルカ。うん。Right, let's get going.五代目大海連合、テーラーだと申します。大海連合が、なぜ風間のおやさんを。桐生さんと同じですよ。俺も風間さんには返しきれない恩が。風間さんがお待ちです。こちらへ。よく来たな。カズマ、おやさん、ご無事で。すまなかった。苦労をかけたな。あの寺田って男は、もともと俺と同じ元ヒットマンだ。そうだったんですか。近江連合本部長の肩書きで、東条会に探りを入れてもらってた。特に錦山をな。なあ、カズマ。これからこの10年間に隠されたすべてを話す。いいな。はい。その子の母親の水木は、由美の妹じゃない。え？ What？ 由美は水木なんだ。What？ お前たちが水木だと思って探してた女は、由美だったんだ。Oh。 どういうことです？水木は、5年前から由美が演じ続けた姿なんだ。じゃあ、はるかの母親っていうのは？由美だ。その子は正真正銘由美の子なんだ。由美お姉ちゃんが私のお母さん。おやさん、由美の相手、いや、はるかの父親は？神宮恭平だ。神宮、あの MIA の。9年前の写真だ。由美が抱きかかえているのはハルカ。横に写っているのが神宮だ。由美が事件のショックで記憶を失ったことは知ってるな。はい。事件の翌日、由美は何もわからないまま病院を飛び出した。だがあの子の体は覚えていたんだよ。自分が生まれ育ったひまわりの場所をな。ひまわり。俺は連絡を受け、すぐに由美を手元に引き取ったんだ。そしてあの子の記憶を戻してやろうとした。何枚もの写真を見せた。どうした？
雨。うん？雷。Controller vibrating. I'm gonna smoke. どうした？わからない。わからないけど。俺はその時わかったんだ。堂島組長を殺したのが本当は誰だったのかをな。そして錦山には弓の存在を知らせず、彼女の世話をすることにしたんだ。でも弓はなんで神宮なんかと。神宮は世良と深いつながりがあって、よく登場会に出入りしていた。Okay. その時偶然弓に出会ったんだ。神宮と会長が。政界を目指す神宮は世良から裏でバックアップを受けていたんだ。Right. Okay. 神宮は弓に出会い恋をした。そして記憶を失っていた弓は心の隙間に入ってきた神宮を受け入れた。俺は止めることができなかった。もし神宮と幸せな生活が送れるなら、極道社会とは縁が切れるかもしれない。運命を変えられる転機なのかもしれない。そう考えると弓の幸せは神宮との生活の中にあるような気がしたんだ。そして弓は神宮の子を産んだ。それが遥かだ。だが神宮のもとに総理の娘との縁談が舞い込み、その時席を入れてなかった弓は自ら身を引いた。神宮のためを思ってな。だがそれが歯車を大きく狂わせていったんだ。所詮神宮が手に入れた権力は他人から与えられたものだ。だが奴はそれを守るために少しずつ変わっていった。自分の中では正当化しながら。その後弓と遥は俺がまた面倒を見ていた。そしてある日、世良に神宮から緊急の電話が入ったんだ。セラ、手貸してくれ。まずいことになった。なんだ。いいから来てくれ。人を何人かやる。場所は。いや、お前一人で来てほしいんだ。何なんだ。What's up? 死体を一つ始末してほしい。A body? 神宮は弾みで起こった事故だと言い張ったそうだ。死体はフリーの記者で、神宮のスキャンダル、弓と遥の件で揺すろうとしてきたらしい。世良は記者の家からメモや写真を奪い、全て灰にした。だが神宮にとってまだこの事件は終わってなかったんだ。これでもう問題ないんだな。いや、もう一つ片付けなきゃならないものがある。え？もう二度とこんなことがないようにするために、あと二人始末してほしいんだ。お前、もしかして。セラ、これは俺たちの理想のためなんだ。頼む。チング。What exactly is he planning again? Like, what is his vision?Oh god. Yeah. 何やってるか分かってんですか？三代目。Damn, man. 風間さん、これは神宮との約束なんです。女子供を犠牲にしてまで守らなきゃいけない約束ですか？そんなもんがあるわけねえだろ。幸か不幸か、弓はその時全ての記憶を取り戻したんだ。
弓と遥かを。神宮、なんて野郎だ。俺は世良を説得し、弓と遥かを神宮の目から欺く工作をした。そのための水木やアレス。ああ、俺と世良は遥かをひまわりに入れ、弓を水木へと変身させた。任弁し、偽造屋を雇い弓の顔を変え、架空の戸籍や記録を作り上げてな。でも親さん、なんで弓は東条会の100億を盗んだんですか？あれは東条会の金じゃない、神宮の100億だったんだ。ああ、風間さん、島の組の連中が、ここはヤバいです。島の目、無茶しやがる。You know, I know this isn't really important in the moment, but his keen is badass, man. Oh, sweet items. Alright. I feel like I might need some. Heat to maximum. Alright. I'll take this with me. Alright. Let's get going.Rough up a few guys. Jesus Christ, that buzz. Oh my god.So cool.
Oh! Boy, alright. Alright, that went pretty well. Oh god, this guy again? What is that happening? おじさん、はあ、少しヒヤッとしたかな。Oh god, what's happening now? ヒヤッと会えたな、キリュウ。それと、風間、へへへへ、こそこそしやがって。しまん。寺田藩、あんた、錦山裏切ってわしにつくふり見せてたけどな。そんな裏の裏まで全部お見通しや。ずっと見張らしてもろてましたわ。け、お前らといい、錦山といい、ほんま。浮気が甘いわ。ガキはもらっていくで。お前らはここでしまいやけどな。島のよ。I don't think so. なんや。おめえさんも相当浮気が甘いぜ。ああ。なんや。親父。遅いぞ柏木。へへ。Oh. もうすぐクリスマスですしね、屈強なプレゼントをお持ちしました。キリュウ、ずいぶん苦労したみてえだな。柏木さんこそ。なんや、風間組はやる気みたいやな。よっしゃ、血の汗振らしたろ。 Bring it on.Let's do this. After the final chapter 3, I'm gonna enjoy this one. Let me just. Oops. Let me grab a weapon. Oh, I got a good weapon. Alright. Nice. I'm just kinda hoping to hear Shimmy later.Wrong question. Let me just switch this out. It'll work. Okay, I need some dagger. Let me, what do I got? That worked. Yeah. Ooh.Good damage on him. Heat.
get up. Oh. I just want that item. That was so much cooler than the Chapter 3 fight where it went on for ages. これまでだ、シマノ。Oh god, what's that? What's he gonna do? I feel like he's gonna do something. Like he's gonna plug gun in or something. Oh god, I thought there might have been a camera and I was like, oh, Jesus Christ, look out. Haruka, Oyasu! Kazuma-san! Kazuma. Oyasu! Haruka wa... Kazuma? Buji da ze. Kazuma no oji-san! Oyasu. No, wait, man. 100億の話を。寺田さん、救急車。わかってる。カズマ、金を盗んだのは弓と俺とセラなんだ。え？100億は神宮の金だ。奴は登場会を使って闇の金を洗ってた。マネーロンダリング。そうだ。俺は奴を失脚させるために、okay. その100億を、そして弓はその計画に志願したんだ。弓か。アレスに急げ。カズマ、弓が危ねえ。アレス、アレスに弓か。そうだ。それからこれは What is it? 三代目の遺言状だ。終わったな。ええ。ありがとうございます。本当にこれでよかったのか。神宮と手を切るには、奴が裏で溜め込んだ100億を取り上げて失脚させるしかありませんから。ああ、そうか。Okay. でもこのままじゃお前も危なくなるぞ。いっそしばらく身を隠した方がいい。おい、確かに島根や錦山あたりは跡目狙って動き出すでしょう。だが俺は登場界の三代目、逃げも隠れもするつもりはありません。お前、もしもの時のために遺言を預かっちゃもらえませんか。登場界の未来がそこにある。はい、カズマ、俺はお前に謝らなきゃならないことがある。
許してくれ、カズマ。お前の親を殺したのは俺なんだ。え？ひまわりは俺が親を殺した子供のための施設。いいんだ、いいんだ、おやさん。俺にとっちゃ、おやさんが本当の、本当の親父でした。 Jesus Christ. That... Damn. Yeah, that's...無事だったか。芝浦のことはさっき警察に通報があって知った。ああ。お前これからどうするんだ。アレスに向かう。何、うん、それよりもだ、先にスターダストに行ってくれ。なんだ。まあいろいろ必要なものがあるんじゃないかと思ったら、必要なものがあったら。分かった。ああ。 Alright. Did I get another?From Majima? Oh, okay. So Majima's just still doing his normal thing? So... I said we're gonna start us first. Actually... I'm not sure if that progressed the story, so... First thing...What I'm gonna do is... Do I have any? Nah. So I'm good with Mr. the Clown here. Alright, I wanna head this way. Am I doing one? Oh, I'm doing fine. I don't know. Alright. Item box.Saved up some stuff. So put that away. And this. And that. Alright. Alright. That should be good. And this way.Stardust. Kiryu-san, こっちです。What's up? ああ、最後まで世話になっちまってすまないな。そんなことはいいですから。何かと必要だと思って、これホスト仲間からの気持ちです。Ooh, what is it? Oh, thanks.So much chance freedom for the function. I recommend that you create Zeta in this in case you can see when you begin or something like that. Okay. What do I want to do? I think. I'll end this part for now, this episode here, and I guess we'll decide in the next episode what I'm going to do, so.If you like this part, make sure to like, comment, subscribe, and all that, and I'll see you guys next time. Goodbye.